Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi nabil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Syukur pujoe bandum tapuwoe keupada Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nyang awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin, nyang ka neupeujeuet geutanyoe dari hana keupada nyang kana, dari nyang kana nyoe pun saboh saat geutanyoe bandum neupeuhana lé Allah, yaitu neupeumaté. Kana Allah neupeujeuet tieb-tieb nyang mungken nyoe, kon wajéb bagi Allah. Kana mungken na geubagi beuet, na mungken maujud ba'da adam, mungken adam ba'da maujud, mungken sayujadu, mungken alimallahu annahu lam yujad. Nyang namun tanyoe jeuet di ateueh donya nyoe kon wajéb bagi Allah untuk geupeujeuet, hana wajéb. Hana wajéb bagi Allah untuk geupeujeuet lat batat kayèe batèe trok bak canggôk purèe lam donya nyoe, nyoe hana wajéb bagi Allah untuk geupeujeuet. Harôh bagi Allah geupeujeuet pih jeuet, hana pih jeuet, hana soe yue, hana soe tham. Cuman ka geupeujeuet geutanyoe lé Allah, maka watèe ka geupeujeuet tanyoe lé Allah, singoh watèe uroe kiamat, baru tapreh pakiban hi. Maka Nabi Allah Musa pernah neukheun, "Ya Allah, manusia nyoe lheueh neupeujeuet, ya Allah, neubi nikmat, tapi pakon singoh watèe uroe kiamat neutiek lam neuraka?" Geujaweueb lé Allah bak Nabi Musa, "Ya Musa, cok bijéh." Mangat takheun bijéh padi geucok bak Nabi Musa. Geucok bijéh padi Nabi Musa, meugeutabu teuk. Ya. Geutabu. Teuh geutabu, timoh, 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 meuboh lah padi nyan. Geukoh, lheueh geukoh, meunyoe bahasa tanyoe Aceh talheu. Lheueh tageulheu, cok pasoe lam pang, geupuwoe lé Nabi Musa nyang masoe-masoe, nyang soh-soh tinggai. Keunong tegur bak Allah, "Ya Musa, nyan nyang soh hana tacok goh. Keupeue tapuwoe nyang masoe-masoe mantong?" Geujaweueb Nabi Musa, "Ya Allah, nyang soh keupeue hana yum, nyang masoe ka lôn puwoe. Jumpung hana tapuwoe goh, hana yum jumpung, ya Allah, keupeue tajumpung? Padi ka peureulèe nyang masoe. Ya Musa, meunan kheueh lôn singoh. Lheueh lôn peujeuet manusia nyoe singoh, maka nyang lôn cok-cok nyang masoe-masoe mantong lam syeuruga, nyang soh-soh lam neuraka lôn ba." Mai tanyoe lé keuneuk jeuet keu padé soh malam nyoe lé peue. Nyang masoe-masoe geucok lé Allah dalam syeuruga, nyang soh-soh lam neuraka. Makna masoe ka masoe tuboh, nyang masoe tuboh deungon iman takwa. Kon masoe-masoe tanyoe tiep beungoh pajoh boh manok, kon masoe nyan. Ha, kon masoe keunong jamu-jamu cap minyeuk dua, kon masoe nyan. Ha? Kon masoe tanyoe tiep-tiep thon na hamil teuh, kon masoe nyan. Ha, nyang masoe inoe masoe na iman, takwa dan na ilmu lam dada. Ya. Seulaweuet dan saleuem keupada Nabiullah, Habibullah, Rasulullah, yaitu Nabi yang mulia, Nabi akhir zaman, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan salawat saleuem kepada keluarga beliau, sahabat beliau, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang mu'tabar. Takzim yang mulia kepada gurée bandum, Teungku Imum, Bapak Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan kepada ketua pemuda dan bandum pemuda-pemudi, baik yang di gampông nyoe dan pemuda gampông-gampông yang lain yang turut hadir untuk menghadiri undangan Rasulullah. Dan takzim yang mulia kepada panitia dakwah dan kepada anggota-anggota yang berkecimpung, yang berperan dalam merayakan Maulid, dan takzim yang mulia keu mandum kaum mak, kaum ayah, abang, adik, aduen yang lôn tuan muliakan, dan hana tuha cit penghormatan kepada Bang Dur selaku pemilik sound dan keu bandum saudara-saudara lôn yang iman dan seagama. Jadi bak malam nyoe, Teungku protokol ka neuhôi lôn tuan, saleuem hormat daripada lôn, nyang malam nyoe mak neuduek siat neudeungoe bacut tausiah mau'izah bak lôn, mudah-mudahan beujeuet keu ubat até, beujeuet keu bahan reunungan, beujeuet keu iéleumé. Kadang penyampaian eunteuk na salah silap, jeuet keu teupeh peurasaan, teurawal dilée lôn tuan lakée meuáh. Mungkin saja penyampaian nyoe nyang lôn petik dalam kitab-kitab nyang muktabar. Kalaulah memang bermasalah haba eunteuk, tameurumpok balek lôn jok kitab neubaca keudroe eunteuk. Ya. Pakon? Sabab buet tapeugah nyoe buet mulod. Buet mulod na nyang jeuet na nyang hana, geubak tapeutimang nyan hék teuh. Hah? Sa ka tapeugah mulod babah bid'ah, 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 bid'ah. Tameuratéb tapakée boh meusabah, bid'ah. Nyan jaroe HP ka cincu bak teugon tombol HP hana bid'ah. Tamulod bid'ah, tameusalaweuet bid'ah, takhauri bid'ah. Nyang uroe 17 geuseupôt drum band taloe jalan hana bid'ah. Angka ngon drum band nyan taseupôt ureuëng. Seumayang taraweh 20 bid'ah. Lapan buet Nabi, ka tapeugah ju beu seumayang. Peue meudawa-dawa. Peugah Tuhan geuduek di langét, poh 3 malam geutreun, geupike nyan Allah Taala keu peusawat geuék treun. Anti, ka maté ureuëng, hanjeuet samadiah, alasan han trok doa keu ureuëng maté. Peugah laju hanjeuet tameudoa, peue peugah han trok. Teuh ureuëng maté, hanjeuet peutalikin, hanjeuet beuet bak kubu. Hanjeuet peutalikin manyét, hanjeuet beuet bak kubu, hanjeuet azan bak neumanyak lahé. Peue cit, handset tapasoe lam punyueng, tapeudeungoe lé yue ting-ting, nyan jeuet. Nyan azan hanjeuet. Habéh tamong kalimat iman lam utak aneuëk teuh. Hah? Anti mulod, anti talikin, anti samadiah. Hah? Anti taraweh 20.